մեր հաղորդումը, հարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Բարի լոյս անոնք, որոնք կը միանան մեզի այս ժամուն։ Այո, սիրելիներ, այսօր կանուխ անցանք մեր զրոյցի բաժնին, որովհետեւ այսօր թատրոնի միջազգային օր է։ Այնպէս որ, եթէ կը միանաք մեզի Վանայ Ձայնի եթերով, յայտնենք, որ կրնաք այս պահուս նաեւ դիտել մեզի Վանայ Ձայնի Facebook-ի էջով։ Եւ, սիրելիներ, ճիշդ է, այս մթնոլորտը, որ Լիբանանի մէջ կը տիրէ, անորոշութեան մթնոլորտ, պատերազմական մթնոլորտ, թէեւ մեզի համար նորութիւն չէ, թէեւ սովորական դարձած այս նախադասութիւնները շատ կը լսենք, բայց ատով հանդերձ Լիբանանը ծանօթ է իր ուժով, լիբանանցին ծանօթ է ապրելու կամքով եւ միեւնոյն ժամանակ ստեղծագործելով։ Այնպէս որ, անոնք, որոնք կը հետեւին մեզի, պիտի ըսեն՝ «Լիբանանը պատերազմի մէջ, մենք թատրոնի օր կը նշենք»։ Այո, թատրոնի օր կը նշենք եւ պիտի շարունակենք նշել։ Նախ ամէն բանէ առաջ, բարի լոյս ըսենք Վանայ Ձայնի ստիւդիոներէն ներս գտնուող մեր հիւրերուն, լիբանանահայ վաստակաշատ մեծ դերասան պարոն Զաւէն Պաաքլինի։ Բարի լոյս, բարի եկած ես, տօնդ շնորհաւոր։ Շնորհակալ եմ։ Եւ, սիրելիներ, Համազգայինի Գասպար Իփէկեան թատերախումբի վարչութեան անդամ եւ Վարդանին բառերով Գասպար Իփէկեան թատերախումբի ամէն ինչը՝ Փաթիլ Գուլաճեանը, սիրելիներ։ Բարի եկած ես, Փաթիլ, տօնդ շնորհաւոր։ Հիմա պիտի խօսինք մանրամասն ամէն ինչի մասին, բայց ճիշդ է, ձեզի համար ալ այդպէս չէ՞, այսինքն, ինչ որ կ'ըսէի քիչ առաջ, որ մենք, այո, պատերազմական մթնոլորտի մէջ ենք, բայց նաեւ ատի չնշանակէ, որ կեանքը կանգ առաւ, կամ ստեղծագործելէ պիտի դադրինք այլեւս, կամ մենք մեր կեանքի մէջ ամէն ինչ, թատրոնը մեր կեանքին բաժին, ինչ ալ ըլլայ պայմանները, թատրոնը մեր կեանքէն անբաժան մասնիկ մըն է։ Ի՞նչ է ձեր կարծիքը, պարոն Զաւէն։ Շատ ճիշդ է, ինչպէս որ առանց ուտելու օրը երկու անգամ կամ երեք անգամ, առանց ջուր խմելու չես կրնար ապրիլ, միեւնոյնն է մեզի համար թատրոնը։ Իրապէս, առանց թատրոնի մենք չենք կրնար ապրիլ։ Ես գոնէ այդպէս եմ, եւ շուրջ ընկերներս նոյնպէս կարծեմ, որ այդպէս են։ Այսինքն, այդ, երբ ասիկա միայն զոհողութիւն չէ, այլ մէջէդ կու գայ ասիկա։ Մէջէդ կու գայ, երբ բան մը կ'ըսէ քեզի թատրոնը կեանքիդ մէջ։ Օրինակի համար, ինձ համար օրինակ կը տամ քեզի, Շեքսպիր որ կ'ըսէ՝ «Աշխարհ բեմ մըն է», եւ կին կամ մարդ կու գան, եւ ամէն մէկը իր դերը կը կատարէ, եւ կը վերջանայ, վարագոյրը կը գոցուի։ Բայց այս պարագային, մեր պարագային, թատրոնը, այո, բեմը կայ, մենք մեր դերերը կը կատարենք, կոմեդի կամ տրաժեդի, եւ կը վերջանայ, վարագոյրը կը գոցուի։ Սակայն մեր պարագային այդ վարագոյրը նորէն բացուելու յոյսերով կը սկսինք աշխատիլ։ Այո, այդպէս է։ Շատ լաւ։ Փաթիլ, քեզի համար, ըսենք, որ թատրոնը քու կեանքէդ, այո, բաժին մըն է։ Մենք յաճախ կ'ըսենք Լիբանանի, հիմա պիտի անդրադառնանք Լիբանանի, լիբանանահայութեան յատկապէս, բայց նաեւ կ'ապրինք երկրի մը մէջ, որ արուեստը սիրող ժողովուրդ ենք, ստեղծագործող ժողովուրդ ենք, ոչ միայն, ամէն երկիր ստեղծագործ ժողովուրդ ունի, բայց մենք պատերազմի մէջ ստեղծագործող ժողովուրդ ենք։ Ատով կը տարբերինք մենք։ Ի՞նչ է կարծիքդ։ Շատ ճիշդ է։ Տեղ մըն ալ կայ, վտանգի տակ ենք, բայց պարապ նստելով չենք կրնար ժամանակ անցընել։ Ինչ որ ըլլայ, չենք կրնար, ռումբը, Աստուած չընէ, ռումբը ինկաւ հոս, բան մը չենք կրնար ընել։ Հոն կ'երթանք, միւս տեղը։ Մեր կեանքը պիտի շարունակենք։ Ճիշդ, ճիշդ, այդպէս է։ Առաջուայ պէս կամ տարբեր ձեւով պիտի փորձենք շարունակել։ Քեզի համար թատրոնը ի՞նչ կը ներկայացնէ։ Տարուէ տարի սկսաւ աւելի շատնալ թատրոնին մէջս, չըլլար կեանք առանց թատրոնի։ Չըլլար, չէ՞։ Առանց թատրոնի։ Մէկ ձեւով։ Այո, ամէն իմաստով առանց թատրոնի կեանք չկայ։ Քանի կը խօսինք Լիբանանի մասին, ըսենք, որ Լիբանանը պզտիկ երկիր ըլլալով, թատրոնի երկիր, ըսենք, որ մենք սեւ ճերմակի օրերէն, կը խօսինք 60-ական, 50-ական, 60-ական թուականներէն, երբ տակաւին բեմերու վրայ նոյնիսկ վարագոյր չկար իսկական, մարդիկ թատրոն կը ներկայացնէին։ Թատրոնը մարդուն կեանքի մէջ, ասի մեր պարագային, չենք ըսեր աշխարհի տարածքին, ոչ վարագոյր, ոչ Շեքսպիրի օրերէն, եթէ պիտի սկսինք, մարդոց կեանքին մէջ կրնայ ըլլալ երգահանդէսի քիչ կ'երթային, կրնայ ըլլալ պարահանդէսներու կամ պարի ելոյթներու, ոչ թէ չէին երթար, բայց թատրոնը տեղ մըն էր, որ ժողովուրդը ինքզինք ատոր մէջ կը տեսնէր։ Թատրոնը հայելին է ձեւով մը ժողովուրդին։ Այդ իմաստով կը կարծէք, որ տարիներու ընթացքին փոխուեցաւ թատրոնի, այսպես, ոչ թէ իմաստ, իմաստը չի փոխուիր թատրոնի, բայց կը կարծէք որ, այո, ժողովուրդին մօտեցումը փոխուեցաւ թատրոնի նկատմամբ։ Այո, ժողովուրդին մօտեցումը, այո, փոխուած է։ Նամանաւանդ, ասենք, մեր պարագային, մենք ժամանակին մեծ թիւով հանդիսատեսներ ունենք, շատ մեծ թիւով, որովհետեւ գաղութը մեծ էր։ Ճիշդ։ Դժբախտաբար, աս ամբողջ վերիվայրումները, որ պատահեցան Լիբանանէն ներս, եւ օրէ օր աւելի սկսաւ զարգանալ, ձգեցին գացին, մեծ տոկոսով ձգեցին գացին։ Մենք հիմա, ուրեմն, պէտք եղածին չափ, հակառակ անոր որ շատ քիչ են հանդիսատեսները, շատ քիչ ձեւով կը յաճախեն, բայց մենք ամէն կարելինիս կ'ընենք, նուազագոյն, այսինքն՝ պակաս բան մը չձգելով, մինչեւ վերջը տալ ինչ որ պէտք է տրուի հանդիսատեսին։ Դժուարութիւնները կան, դժուարութիւնները շատ են։ Մենք խօսինք հիմա մարտահրաւէրներու մասին։ Վարդան, քու կարծիքդ ինչ է։ Մենք կը խօսինք թատրոնի մասին եւ թատրոնը քու ալ կեանքէդ անբաժան մասնիկ մըն է, չէ՞։ Այո։ Գիտես, Սուրի, մայրս շատ գեղեցիկ բան մը կար, կ'ըսէր, ընկերներուս, միշտ, գիտես, բացակայութիւն կ'ունենայինք, տունէն, Զաւէնը նոյնն է, Փաթիլը նոյնն է, մենք կէս կեանքերնիս թատրոնով կ'անցնենք, կէս կեանքերնիս է որ տունն ենք։ Մայրս կ'ըսէր որ ընկերներուս, ամէն մարդ, գիտես, երբ տուն կը մտնէ, բան մը ունի, մէկը, չեմ գիտեր, գաւաթ մը ուիսկի կը խմէ, մէկը, չեմ գիտեր, կրնայ թուղթ խաղալ, իսկ իմ տղուս ալ կ'ըսէր, հիւանդութիւնը թատրոն երթալն է։ Այդ օրը որ թատրոն չունի, այսինքն ինքը հանգիստ վիճակի մէջ չըլլար։ Այո, հասկնալի։ Մեր պարագային այդպես է, կը կարծեմ բոլորս այդպես ենք։ Հազիւ թատրոն մը կը վերջանանք, արդէն յաջորդ օրը կը սկսինք յաջորդ թատրոնին մասին մտածելու։ Ինչպես որ է հիմա պարագան, պատերազմ խօսեցար եւ այլն, քիչ մը վերջ նաեւ ես պիտի ուզէի նաեւ Զաւէնը իր հին պատերազմի օրերը յիշէ, որովհետեւ իրենց դեռ օրերուն աւելի վատ էր, վատ էր, անշուշտ, քաղաքացիական էր ատեն, բայց մենք ալ հիմա նոյնն ենք, պատերազմը սկսաւ, մենք չկեցանք, մենք արդէն մեր յաջորդ պիեսը որոշեցինք, կամաց-կամաց կարդալու ալ պիտի սկսինք եւ ընդհակառակը անցեալ օր Փաթիլին հետ կը խօսէինք, ըսինք որ քանի պատերազմ է, քիչ մը աւելի ամէն մարդու գործը աւելի հանդարտ է եւ բան է, աւելի ժամանակ տրամադրենք թատրոնին։ Կորոնայի օրերուն։ Ուրիշ բան չմտածեցինք, ըսինք որ պարապ ժամերնիս թատրոնով լեցնենք։ Աս է։ Շատ լաւ։ Փաթիլ, քու կարծիքդ ինչ է։ Կը կարծես որ ժողովուրդին, այսպես, ոչ թէ սէրը, ժողովուրդին նաեւ իր մտածումները կամ ընդհանրապես իր զգացումը փոխուեցաւ, հետաքրքրութիւնը։ Շատ, անշուշտ, բնական բան է։ Տարիներու ընթացքին Evolution, չէ՞, կը փոխուի։ Անշուշտ, մարդոց հետաքրքրութիւնները կը փոխուին, աս մէկը ամէն ինչ կը փոխէ։ Ամէն, շատ բան փոխեց ասի։ Կը թեթեւցնէ մէկուն մտածելու ձեւը։ Թատրոնը ատքան արագ չենք կրնար, թատրոնը ինչպես որ է չենք կրնար փոխել արագացնելու համար։ Մեր կարծիքով, ինչ որ կը նստինք օրական մեր առօրեայ նիւթն է, նիւթին կու գանք, նիւթը փոխենք, նիւթը դիւրացնենք։ Այսինքն, հիմա պիտի խօսինք ատոր մասին, մենք պիտի երթանք ժողովուրդին քով թատրոնի պարագային, թէ ժողովուրդը, այո, հիմա ատոր մասին ալ պիտի անդրադառնանք, բայց հին օրերու մասին, պարոն Զաւէնը հոս է, կ'ըլլայ չխօսինք քիչ մը հին օրերու մասին, խօսինք թատրոնի, մենք կ'ըսենք փառքի օրերու մասին, չնայած որ բոլոր ժամանակներու ալ եղած են փառքի օրեր, չէ՞, այնպես մը չէ որ միայն հինի մէջ կայ փառքի օրեր, այսօրուանն ալ փառքի օր պիտի համարուի, աստի 20 տարի յետոյ պիտի ըսեն, աս օրերը փառքի օրեր էին։ Կը խօսինք պատերազմի օրերու մասին, այսօր մենք կը գանգատինք, այո, անորոշութիւն կայ, այո, դժուար օրեր են, տնտեսական տագնապ։ Մարդիկ անոնք, որոնք այդ սերունդը, որ չէ ապրած քաղաքացիական պատերազմի օրերը, աս պատերազմը, կ'ըսեն, լոյս ու օրհնութիւն է, չէ՞։ Լոյս ու օրհնութիւն, բաղդատած հին քաղաքացիական պատերազմին։ Այդ օրերու մէջ նոյնիսկ մեր ծնողները մեզի մեր ձեռքէն բռնած Տէր Մելքոնեան սրահ կը տանէին, Պօղոսեան կը տանէին, Մեսրոպեան սրահ կը տանէին, ուր որ թատրոն կը կազմակերպուէր, ուր որ թատրոն, ուր որ վարագոյր կար, թատրոն կը կազմակերպուէր։ Մեզ ի՞նչ կրնաք պատմել այդ օրերու մասին, այսպես ամփոփ կերպով։ Այդ օրերուն, օրինակի համար, ըսեմ, ոտաբոբիկը, նորէն միշտ ոտաբոբիկը կ'առնեմ, Վարուժան Խտըշեանի ոտաբոբիկը, որ մենք ներկայացուցինք, որ սկսանք այդ փորձերու, տեւեց 7 ամիս։ 3-4 ամիսէն արդէն պատրաստ էր։ Ամէն անգամ որ ըսէինք որ պիտի սկսինք, տոմսակներու ետեւէն, ասենք, ան ընենք, մեր նախ ռմբակոծումը կը սկսէր, ռմբակոծում, ռմբակոծում եւ ամիսներ շարունակ, որովհետեւ ուրիշ, այդ օրերուն, սրահը միշտ պարապ էր։ Տէր Մելքոնեան սրահն էր մեր փորձերը, ամիսներով։ Հոն։ Այո, եւ կը վախնայինք, որ արդեօք առաստաղէն պարունկ մը պիտի իյնայ, կռմբակոծէին, կ'ընէին, կը դնէին։ Քովի թաղը կ'իյնայ, մէկ թաղը պիտի իյնայ, մէկ թաղը շատ ճիշդ, շատ ճիշդ։ Այդպէս, ուրեմն, ամիսներ, 7 ամիս տեւելէն վերջը, մենք այդ պիեսը ներկայացուցինք, եւ ներկայացուցինք մէկ ամիս առանց երկուշաբթի, երկուշաբթի օրերը զանց առնելով, երեքշաբթի, չորեքշաբթի մինչեւ կիրակի սրահը լեցուն կ'ըլլար։ Ալ տեղ չէր մնար, այդ կորիդորները աթոռներ կը դնէին։ Այդպէս օրեր անցած ենք, իրապէս։ Գեղեցիկ էր, շատ գեղեցիկ էր, հաճոյքով կ'ելլես, երբ կը տեսնես այդչափ ռմբակոծում, բան, ալ կը մոռնաս։ Այս է վերջը։ Գիտէք, թատրոնը նաեւ այն միջոցն է մարդը կտրելու իր առօրեայ ժխորէն, չէ՞։ Կը կտրուիս եւ կ'երթաս թատրոն։ Մենք միշտ կ'ըսենք ես եւ Վարդանը, որ թատրոնի երթալը փորձառութիւնը կը սկսի տոմս գնելէն։ Ասի երթաս ձեռքովը տոմս կը գնես։ Հոնկէ կը սկսի թատրոնի փորձառութիւնը։ Ամենահաճելի զգացումն է երթաս, երբ որ գիշեր տոմս կը գնես։ Եւ ժամանակին մարդիկ տոմսերը կը պահէին, այդ բրոշիւրները կը պահէինք մենք, եւ այդ բրոշիւրը կը կարդայինք։ Հիմա ասոնց բոլորը այսպէս մեղմացաւ։ Այսօր, եթէ պիտի խօսինք, ի՞նչն է որ փոխուեցաւ։ Այո, քիչ առաջ ըսինք, որ social media-ն իր դերակատարութիւնը ունեցաւ։ Մարդոց համբերութիւնն ալ նուազած է, Փաթիլ, այս օրերուն։ Մարդիկ, կրնայ ըլլալ, չեմ գիտեր, մեր քովն է միայն, որ կը նախընտրէ միշտ, կատակերգութիւն է, խնդալ կ'ուզեմ, չնայած մենք կը մոռնանք, որ նոյնիսկ տրաժետիի մէջ, նոյնիսկ ողբերգութեան մէջ խնդալն ալ կայ, լալն ալ կայ, ցաւն ալ կայ, եւ ողբերգութիւն չի նշանակեր անպայման լալով թատրոնէն ելլել։ Նաեւ կը կարծես, որ տեղ մը դաստիարակութիւնը պակսած է թատրոնի։ Ինչպէս ըսինք, կամ բունը հոս է պատճառը, բայց տարուէ տարի, երբ որ մէկուն մօտեցումի ձեւը կը թեթեւնայ այլեւս, արագը կը սպասէ, ինչ որ ալ տանք, պիտի գանգատի։ Լաւն ալ եթէ իր ուզածը նոյնիսկ եթէ տանք, սխալ բան մը պիտի գտնէ մէջը։ Անոր համար հիմա կրնայ ըլլալ նիւթը պիտի բանաս հետո, բայց մենք ժողովուրդին քով պիտի երթանք կամ ոչ, որոշ չափով պիտի երթանք, որպէսզի, որտեւ իր ուզածը տունը նստիլ ոտքերը երկարելն է, եթէ մենք ատի չենք կրնար ընել։ Պէտք է գայ, ուղղակի ֆիզիկապէս պէտք է գայ, նստի, ինչ որ տանք տեսնէ, այս անգամ ասի տուինք, յաջորդին ուրիշ բան մը պիտի տանք, ան ալ պէտք է տեսնէ, ինքը պէտք է տարբեր ձեւերով գործեր տեսնէ։ Մենք չեմ գիտեր, եթէ մեր չի կրցած բանն է հանդիսատեսը բերելը կամ ոչ, ինքը ինչու առանձին չի գար, ան ալ չենք կրնար որ մատերնիս դնել վէրքին վրայ։ Կրնայ ըլլալ դաստիարակութիւնն է։ Շատ անշուշտ։ Եւ դպրոցէն ա կը սկսի, տուներէն ա կը սկսի, թեթեւութիւնը հոն ալ է։ Դժբախտաբար, այո, պարոն Զաւէն, չէք կարծեր դաստիարակութիւն է իսկապէս։ Այսինքն մենք ատոր համար կ'ըսէի, որ պատերազմին մեր ծնողները մեզի մեր ձեռքէն կը բռնէին, առանց հասկնալու թատրոնի կը տանէին, կը տանէին թատրոն մը, որ կրնար ըլլալ մեծերու էր, տարիքիս ալ յարմար չէր, բայց կ'երթայի կը դիտէի եւ պատահած է, թատրոն դիտած ենք, կէսէն դուրս ելած ենք։ Այսինքն կ'ըլլայ, պիտի ըլլայ։ Ես լաւ կը յիշեմ, 12 տարեկանիս, թերեւս 12 տարեկանիս, 13 տարեկանիս Գրանդ Թեատր կ'երթայի, Գրանդ Թեատր, եւ Գասպար Իփէկեանի պիեսներ դիտած եմ երեք հատ գոնէ, Ոսկէ աքաղաղ, Ինկած բերդի իշխանուհի, Հին աստուածներ, Ժորժ Սարգսեան բեմադրութեամբ, 13 տարեկան էի։ Ասիկա, նայէ, անշուշտ դաստիարակչութիւն կայ տունէն ներս կամ դպրոցներէն ներս, բայց եւ այնպէս, ոչ թէ հանդիսատեսը կ'ըսեմ, ես հիմա դերասանի պարագային կ'ըսեմ, այդ ձիրքը ունեցող, տաղանդը ունեցող մէկը, երբ ունի իր մէջը ատիկա, կը փնտռէ։ Հելվաճեանը օրինակի համար կ'ըսէ, որ այսպէս ժողովուրդի մէջէն կը փախէի, անմիջապէս կը մտնէի ձեր պիեսները դիտելու համար մեզի, իր պզտիկ տարիքին։ Այո, այո։ Եւ նայ, խեղճը, մինչեւ հիմա տակաւին գլուխը ասդին օդին կը զարնէ բան մը ընելու համար։ Եւ ինչ լաւ ալ թատերախաղեր ունի, վաստակ ունի լիբանանահայ թատրոնի մէջ։ Անշուշտ, անշուշտ։ Այս է, Ընելիք ունինք, չէ՞, պարոն։ Ընելիք շատ Ընելիք շատ ունինք, չէ՞, պարոն։ Ընելիք, այսինքն, ընելիք ունինք ըսելով, այսինքն, որքան ատեն որ մենք այդ կամք ունինք, այդ ուժը ունինք յարատեւելու, ընելու, ալ պէտք չէ վախնայ մէկը։ Անկեղծ, իրապէս մենք մեր վրայ կը վստահինք։ Կը վստահինք, ինչ որ ալ ըլլան պարագաները, անպայման կը շարունակենք մենք։ Այո։ Բայց կարեւորը հանդիսատեսը քիչիկ մը մեզի, ասպէս, գնահատէ, այդ է։ Այո։ Հոն է, կարծեմ ճիշդ, եթէ մատը, ճիշդ քիչ առաջ կ'ըսէիր, Փաթիլ, մատը վէրքին վրայ, հոս է խնդիրը։ Խնդիրը, որ մենք կը կարծենք, որ թատրոնը այդպէս երկու-երեք հատ փորձ կ'ընեն, հետո բեմ կը բարձրանան, դիմացդ կը կենան եւ կ'արտասանեն այդ բառերը։ Ուսաւ թատրոն այդ։ Թատրոնը ամէն բանէ առաջ հանդիսատեսի պէտք ունի։ Թատրոնը ամէն բանէ առաջ արժեւորող կ'ուզէ։ Այդ դերասանները, որոնք իրենց կեանքէն ժամեր տրամադրեցին, ոչ միայն ժամ իբրեւ, նաեւ իրենց հոգիէն մասնիկ մը պիտի դարձնէ, որովհետեւ ես գիտեմ, որ Վարդանին պարագային, ով որ է, երբ որ դուն դեր մը կը ստանձնես, քու կեանքէդ բաժին մը կ'ըլլայ, այդպէս է, չէ՞, Վարդան, քու էութենէդ բաժին մը պիտի ըլլայ։ Լաւ, այսօր արժեւորելու խնդիր ունինք։ Մենք յաճախ կը խօսինք մայրենի լեզուի մասին։ Մայրենի լեզուն սիրցնել պիտի տանք։ Չէի պատկերացներ, որ օրը պիտի գայ, որ ես պիտի ըսեմ, որ քու մայրենի լեզուդ սիրես, կամ օրը պիտի գայ, որ, որովհետեւ ինչի կը նմանի, գիտէք, մամադ պէտք է սիրես։ Ի՞նչ ըսել է մամադ պէտք է սիրես։ Մամադ կը սիրես ինքնաբերաբար, լեզուդ կը սիրես ինքնաբերաբար։ Հասանք հոն, ուր որ թատրոն պիտի սիրցնենք հիմա, չէ՞։ Կը նշանակէ, որ տեղ մը բացութիւն մը կայ, Վարդան, ի՞նչ է կարծիքդ, այսպէս սերունդներու միջեւ gap մը ստեղծուեցաւ, բացութիւն մը, որ պարպեց սրահները հանդիսատեսէն։ Փաթիլ երկու բան ըսաւ, առաջին ծնողք, երկրորդը դպրոց։ Կը կարծեմ, որ ամենամեծ դերակատարութիւնը դպրոցը պիտի ունենայ, եւ դժբախտաբար այսօր, եկուր լիբանանահայ դպրոցներու մասին խօսինք, եւ բարձրաձայն կը խօսիմ, լիբանանահայ դպրոցներու մէջ ո՞ր մէկ դպրոցը այսօր տակաւին թատրոնի պահ ունի։ Կը կարծեմ, որ ոչ մէկը։ Գիտեմ, որ վերջին տարիներուն մանաւանդ Այո, առաջ թատրոնի պահ կ'ըլլար, ճիշդ է։ Բոլոր դպրոցները թատրոնի պահ կ'ունենային, բոլոր դպրոցները տարուան վերջը անպայման իրենց պարերու կողքին նաեւ հանդէսներուն անպայման թատրոնի պզտիկ ներկայացում մը կ'ունենային, որ ասիկա մենք բոլորս այդտեղ սկսած ենք, պզտիկ բան մը եղած է, կայծ մը եղած է, կայծ մը եղած է, եւ մենք անկէ ետք մենք մեր վրայ աշխատած ենք եւ տարբեր թատերախումբերու հետ աշխատելով է, որ առջեւ գացած ենք։ Այսօր ոչ մէկ լիբանանահայ դպրոց, եթէ կայ, թող սրբագրեն ինծի, գիտեմ, որ թատրոնի պահ ունին կամ թատրոնի ներկայացումներ կը պատրաստեն։ Կը հասկնամ, վերջին տարիներուն քիչ մը խնայողութեան այս պարագաներուն երբեմն երգի պահեր հանեցին, ջնջեցին, երբեմն մարզանքի պահեր ջնջեցին, եւ ամենակարեւորը մեր պարագային թատրոնի պահեր ջնջեցին։ Երբ որ սերունդ մը կայ, որ այսօր վերջին եթէ 7-8 տարին ոչ մէկ թատերական դաս առած է կամ թատրոնի գացած է, արդէն սերունդ մը կայ, որ թատրոն ինչ է չի գիտեր, եւ իրեն համար կրնայ ըլլալ պիտի տեսնէ պարզապէս այդ մի քանի պատկերները, որ YouTube-էն կ'ելլեն, եւ քեզի կ'ըսէ, որ խնդալիք թատրոն է կամ չէ։ Չէ, թատրոնը խնդալիք չէ, թատրոնը, չեմ գիտեր, տրաժեդի չէ, Զաւէնին ըսածին պէս, թատրոնը թատրոն մըն է, որ կրնայ տարբեր ժանր ըլլայ, տարբեր տեսակ ըլլայ, կրնամ մենաթատրոն ընել, մէկ հոգի ելլէ խօսի, մենախօսութիւն ըլլայ, անոր համար կը կարծեմ, որ դպրոցները շատ բան ունին ընելիք, նաեւ իրենց կրթական, ասենք, ծրագիրներուն կողքին, ըլլայ երաժշտական, ըլլայ թատերական, եւ առաւել, գեղարուեստական, մէկ խօսքով։ Առաւել, ամենավատը հոն է, որ երբեմն, երբ տարբեր միութիւններ թատրոնի, ասենք, հրաւէրներ կ'ուղղեն դպրոցներուն, կը տեսնես, որ կը մերժուիս եւ իրենց աշակերտները չեն ուղարկեր, որ թատրոն դիտէ։ Գիտես, դուն կը փորձես ամէն ինչով իրենց կողքին ըլլալ, եւ երբեմն այդ մերժումը նոյնիսկ քեզի կը ցաւցնէ։ Ասկէ առաջ նաեւ դժբախտաբար յօդուած մը գրած էի, բայց ուզեցի անկէ ետք ետ չիջեցնել թերթի մէջ, որ չդպտամ կամ չվիրաւորեմ։ Բայց իրականութիւնը այդպէս է։ Այսօր լիբանանահայ դպրոցը շատ գործ ունի տանելիք Լիբանանի թատրոնի կամ լիբանանահայ թատրոնի կապակցութեամբ։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Անցնինք, խօսինք քիչ մը մարտահրաւէրներու մասին։ Այսօր համաշխարհային թատրոնը, ըսենք, ունի իր մարտահրաւէրները։ Այսօր որեւէ երկիր որ ճամբորդես, անպայման, այսինքն, չեմ գիտեր, մարդիկ, որոնք արուեստը կը սիրեն, կը փափաքին, չէ՞, մարդիկ երթալ գոնէ մէկ հատ թատրոն տեսնեմ, կ'ըսես, որ տեսնես ինչպէս է մթնոլորտը, սրահը ինչպէս է, բեմը ինչպէս է, լոյսը ինչպէս է, բեմին վրայ ինչպէս մարդիկ կը կենան, կամ ժողովուրդը ուր կը ծափէ, ինչպէս, ինձ համար հետաքրքրութիւն է, օրինակ, անպայման երթալ թատրոնի, որովհետեւ թատրոնին ընդմէջէն կրնաս ժողովուրդին մշակոյթին ծանօթանալ, ժողովուրդին մտածելակերպին ծանօթանալ, անոր աւանդութիւններուն ծանօթանալ։ Բայց, ինչպէս որ կ'ըսէ, իրականութիւնը այն է, որ ամէն տեղ դժուարութիւն կայ։ Այսօր միայն մեր խնդիրը չէ։ Այսօր եթէ պիտի անդրադառնանք, Փաթիլ, հիմնական մարտահրաւէրներուն, մենք մեր մասին խօսինք, լիբանանահայ թատրոն։ Խօսինք, մենք խօսեցանք հանդիսատեսի մասին, բայց ինքնին թատրոն պահելը այսօր նիւթականէն անդին դարձաւ հսկայական դժուարութիւն, այսինքն, խոչընդոտներով լեցուն։ եւ ունի իր նիւթական բաժին, բայց նիւթականէն անկախ եւս ունինք դժուարութիւններ։ Անշուշտ, նիւթականը, եթէ ըլլայ, որոշ բաներ կը դիւրանան, բայց նիւթականէն, եթէ պիտի չխօսինք նիւթականի մասին։ Ահա, դի իր կարգին, այո։ Լիբանահայ թատրոնի մասին որ կը խօսինք, արհեստավարժ չենք։ Այսինքն մարդիկ թատրոնը սիրելով կու գան, կ'ուզեն դերասանութիւն ընել, կ'ուզեն, չեմ, քուլիսին ետեւ աշխատիլ, եթէ ըլլայ։ Եկաւ աս անձը, փորձառութիւն չունի։ Ինչպէ՞ս փորձառութիւն պիտի տրուի, առիթ չունի։ Պիտի սկսին, օրինակ, ներկայացումի փորձ կ'ըլլայ։ Փորձի ընթացքին ատ է իր մաքսիմում ուսումը, ատի պիտի ըլլայ։ Կրնայ ըլլայ շատ տաղանդաւոր ըլլայ, կը քալեն ատ դերասանին հետ։ Եւ ատ դերասանը բեմ կ'ելլէ, եւ վերջին տարիներուն տեսանք մի քանի հոգի եղան, որ յաջողեցան։ Այո։ Հիմա շատ պրոֆեսիոնալ աչքով եթէ դիտենք, այո, դեռ կ'աշխատցուի, բայց ընդունելի է։ Օրինակ, մէկ բանը աս է։ Մարդուժի խնդիր, այո։ Մարդուժի հիմնական խնդիր։ Երկրորդ, տեքստ մը, որ պիտի զատուի։ Ի՞նչ պիտի ըլլայ տեքստը, ինչ, տեղ մը կայ, օրինակ, քանի հոգինոց դերասան պիտի ըլլայ։ Ես քանի դերասան ունիմ, կը յարմարի՞։ Եթէ ութը դերասան ունիմ, 10 հոգինոց հոյակապ տեքստ մը կայ, երկու հոգին ուրկէ պիտի բերեմ։ Եւ դժուար է ատիկա։ Անշուշտ դժուար է։ Դիւրին բան չէ, այսինքն երկու դերասան։ Հիմա կայ չորս կամ հինգ թատերախումբ կայ Լիբանանի մէջ, անշուշտ, արգելք չի կայ ուրիշ խումբերէ բերել, պատահած է եւ շատ ալ եղաւ, Գասպար Իփէկեանն ալ ըրաւ անիկա։ Նոր դէմքեր կ'ուզեմ, ինչպէս պիտի հասնիս։ Ոչ թէ հասնիլը մէկ, երկու, ատ անձը համարձակութիւն չէ, համարձակութիւն պիտի ունենան դիմելու։ Մէկ հոգի պատահեցաւ, այս ես մօտաւոր 10 տարի է Գասպար Իփէկեանի վարչական եմ։ Մէկ անգամ պատահեցաւ հետս եւ նոր այս տարի, այս անցեալ տարի, անձ մը, որ հիմա մեր խումբին կը պատկանի, անձ մը դիմեց Instagram DM ըրաւ, որ ես դերասանութիւն կ'ուզեմ ընել, որու կրնամ կապուիլ։ Գասպար Իփէկեանի page-ին խօսեցաւ։ Հասկցայ։ Շուտ թիւս տուի, կապուեցանք, եկաւ։ Եւ մեզի օգնեց, քուլիսի ետին օգնեց։ Ասանկ աս ձեւը երանի ըլլար։ Մարդիկ գան դիմեն, պայման չէ միայն Գասպար Իփէկեան, միւս խումբերուն ալ։ Բայց ատ դիմողն ալ չի գայ։ Անի ուրկէ կու գայ, չենք գիտեր։ Դաստիարակութիւն։ Դաստիարակութիւն, ճիշդ։ Պարոն Զաւէն, ձեր կարծիքը ի՞նչ է։ Այսօրուան մարտահրաւէրներուն մասին պիտի խօսինք, խօսեցանք նիւթականին, մարդուժի մասին, եւ տեղ մը նաեւ պէտք է անդրադառնանք բեմադրիչներու մասին, դերասանական կազմի մասին, եւ անշուշտ թատրոնը միայն դերասան, բեմադրիչ, մարդիկ հաւատացած են, որ դերասան, բեմադրիչ եթէ ըլլայ, թատրոնը բեմ կ'ելլէ։ Թատրոնը բեմ չ'ելլեր առանց քուլիսներու։ Թատրոնը բեմ չ'ելլեր առանց տարազի, առանց լոյսի, առանց ձայնի, առանց դեկորի, առանց երաժշտութեան, առանց ատաղձագործին, որ ներողութիւն, պիտի այդ բոլոր դեկորը պատրաստէ, չէ՞։ Ատաղձագործ։ Երբ ըսի ամէն ինչ, այս տարուայ մեր թատրոնի, ըսենք, անցած վերջին թատրոն, մեր վերջին թատրոնը նաեւ դեկոր, ատաղձագործ չունէինք, ունէինք Փաթիլ եւ ունէինք Ժան։ Ամէն ինչ պիտի ունես։ Ըսել կ'ուզեմ, որ ասոնք բոլորը խնդիրներ են։ Ձեզի համար ո՞րն է հիմնական խնդիրը այսօրուան։ Այսօրուայ հիմնական խնդիրը իրականութեան մէջ, նայ, մէկ բան չէ։ Այո, վստահ։ Երկու, երեք տեսակ բաներ կայ, որ շատ կարեւոր է։ Նախ ըսինք անշուշտ հանդիսատես, երբ հանդիսատես կ'ըսեմ, կը ներէք անշուշտ քանի մը անգամ է կը կրկնեմ, որ հանդիսատեսը, որովհետեւ հանդիսատեսը որ կու գայ, թէկուզ մէկ անգամ, եթէ նոյնիսկ մէկ գիշեր այդ սրահը լեցնես, այդ կապը որ կայ դերասան հանդիսատեսի մէջ, դերասանին շատ մեծ հոգեկան գոհացում կու տայ։ Այդ reaction-ը որ կայ, այդ փոխհարաբերութիւնը որ կայ, դուն երբ որ բան մը կը ներկայացնես, տող մը կ'ըսես, բառ մը կ'ըսես, պէտք է ատիկա անցնի իր մէջը եւ իրմէ տեսնես, որ իրապէս շատ աղուոր ձեւով այդ տպաւորուեցաւ եւ կրցար առնել իրմէ այդ reaction-ը։ Օրինակի համար, մենք մեր պիեսը երբ որ Հայաստան տարինք, ասկից 82 թուական, 83 թուականին, նորէն նոյն ոտաբոբիկը կ'ըսեմ, որովհետեւ բաւական երկար տեւեց ատիկա, մէկ օր խաղցանք։ Շատ դժուարութիւններու մէջ, դեկորի բան, սաբոտաժ կար, աս կար, ան կար եւ այլն, վերջապէս, Սովետական Միութեան, այո, այո, սովետի ատեն էր։ Թատրոնը Հայաստան տարի, այո, այո, այո։ Սովետի օրերուն այո, սովետի օրերուն էր։ Այո։ Վերջապէս կրցանք մէջտեղ բերել դեկորը, հոս ալ յիշեմ, Անժելա Խտըշեանը շատ, շատ մեծ դեր ունէր ասոր մէջը, երեւակայէ որ ատ շտեմարանէն վար ցատկելով, ընելով, տախտակ նետելով, աս ընելով, ան ընելով, դեկոր մը ըրինք։ կրնաս երեւակայել։ Ըսելս այն է, որ այդ փիէսի ատեն մեր խաղցած ժամանակը, ոչ թէ դադարներուն, մեր խաղցած ժամանակը ոտքի ելլելով սկսան ծափահարել ժողովուրդը։ Տակաւին խաղաս կոր դուն։ Ասիկա շատ մեծ բան է։ Այսինքն դերասանին այնպիսի բան, այսինքն գոհացում կու տայ, ուժ կու տայ, եւ կը կապուի այլեւս այդ դերասան, կը տեսնէ, որ իրեն արժէք կը տրուի կոր։ Իսկ հոս, դժբախտաբար, դժբախտաբար կ'ըսեմ, այսինքն պատկերներ կան, որ մեր փիէսներուն մէջը, ասենք, այս վերջին փիէսին մէջը, այնքան գեղեցիկ, այնքան գեղեցիկ, եւ կը տեսնես սանձը, տեսնես այսպէս միայն կը դիտէ կոր։ Դժբախտաբար անշուշտ, յարգանք հանդիսատեսին, որ այդ օրն ալ եկած է, եւ ձեռքը թելեֆոն ամէն վայրկեան կը վարէ, բրավո, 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 եւ օրինակի համար, օրինակ պիտի տամ, մեր այս նոր աղջիկը, որ կայ, Դալարը, Դալարը այդ մոնոլոգը որ ունէր, այնքան գեղեցիկ ձեւով տուաւ, այնքան գեղեցիկ ձեւով տուաւ, որ ծօ ատիկա կ'արժէ գոնէ ծափահարութիւն մը, բան մը, որպէսզի ատիկա ինքզինքը այսպէս լաւ զգայ։ Չի կար ատիկա, դժբախտաբար։ Դժբախտաբար, ինչ որ է, բայց տակաւին մենք միշտ յոյսով ենք իրապէս։ Ճիշդ է, թատրոնի մշակոյթն ալ փոխուեցաւ, պարոն Զաւէն։ Յաճախ հիմա թատրոնի մէջ, օրինակ, ամենավատ բանը, երբ որ դերասանը բեմին վրայ կը խաղայ, դուն գլուխդ վար հեռաձայնը դնես։ Ասի ոչ թէ անարգանքէն ալ աւելի։ Ասի անարգանք ոչ միայն թատրոնին, անարգանք դերասանին, բեմադրիչին, թատերախումբին, կազմակերպիչներուն, այսինքն այդ միութեան ով որ կազմակերպած, սա մարդիկը տուներնին, տեղերնին ձգած են իրենց գործը, ինչպէս Վարդանը, գիշերներ լուսցուցած են, որպէսզի քեզի այդ վայրկեանին քանի մը ժամ, 1 ժամ, 1 ժամ քառորդ, քեզի դուրս հանեն քու առօրեայէդ։ Եւ դերասանը, ինչ որ կ'ըսէր պարոն Զաւէն, դերասանը կ'ապրի, որովհետեւ ի՞նչն է տարբերութիւնը ֆիլմին եւ թատրոնին, թատրոնը անմիջական կապ է, անմիջական է։ Ֆիլմը կը դիտես դուն, այո, զգացումը, բայց ֆիլմը դիտեցիր, վերջացաւ, թելեվիզիոնը կը մարես, TV-ն մարեցիր, վերջացաւ, բայց դուն թատրոնի մէջ զգացումներդ ու էութեանդ վրայ կ'ազդէ։ Եւ դուն կը գիտնաս, կը հասկնաս, դուն քեզ կը տեսնես, կամ բան մը կը հասկցնէ քեզի, այսպէս, մթնոլորտ մը։ Հանդիսատեսն է, որ մեզի կը խաղցնէ։ Ամէն մէկ օր մենք տարբեր կը խաղանք, չէ՞։ Անշուշտ, նայած ինչ ներուժ։ Այսպես խաղցանք, այսօր այսպես։ Այո, ինչ էներգի կու տայ քեզի։ Իսկ ամենավատը Տէր Մելքոնեանին, որ առաստաղ կայ, այսինքն երբ սելյուլերնիդ բանաք, առաստաղին վրայ նաեւ լոյս կ'ըլլայ։ Այսինքն մենք երկու լոյս կը տեսնենք իբր դերասան, երկու լոյս կը տեսնենք։ Մէկ լոյս ալ չէ, երկու լոյս, այս բարակը։ Այսինքն այդ 1 ժամ քառորդը նոյնիսկ պիտի չտրամադրեն, գիտէք, այսօր հոս է խնդիրը, թատրոնի հանդէպ երբ որ սէր ու յարգանք կ'ըսենք, հիմնականը, այո, այսինքն պիտի հասկնաս, ինչպէս որ եկեղեցի կ'երթաս եւ եկեղեցին կ'ըսէ, որ քեզի գլուխդ պիտի ծածկես, փէշդ կարճ պիտի չըլլայ, նոյնն ալ թատրոնի պարագային թատրոն կ'երթաս, կ'ըսէ, որ քեզի սա հեռաձայնդ, եթէ 1 ժամ մարես, աշխարհի վերջը չի գար։ Մէկը պիտի չի մեռնի հեռաձայնիդ վրայ, բացի եթէ իսկապէս, այսինքն, Աստուած մի արասցէ, այդ emergency-ն ըլլայ։ Լաւ, խօսինք քիչ մը փիէսներու մասին, որովհետեւ թատերախաղին սիրտը հիմնականի մէջ թատրոնի մը փիէսներն են, ներկայացուած նիւթերն են։ Այսօր ատոր ալ խնդիրը կայ, Փաթիլն ալ քանի մը անգամ իր խօսքի մէջ յիշեց, որ թարգմանուած պիտի ըլլայ, պատշաճեցուած պիտի ըլլայ, եւ անշուշտ ատիկա պիտի առօրեայ մթնոլորտը ներկայացնէ, պիտի խնդացնէ, թէ պիտի զգացնէ։ Ասոնք բոլորը խնդիրներ են, ճիշդ է, բեմադրիչներ, բայց կը կարծեմ, որ բեմադրիչներուն հետ դուք ալ ձեր կարծիքը կու տաք, չէ՞։ Ընդհանրապես խմբային ալ։ Խմբային աշխատանք է այդ իմաստով։ Ի՞նչ է, Փաթիլ, կարծիքդ։ Այսօր միայն կոմեդի կը պահանջուի՞։ Իմ կարծիքովս մէկը չի գիտեր, իր ուզածը չի գիտեր, բուն հիմնական հարցը հոն է։ Անոր համար է, որ շուարած մթնոլորտ մը կ'ըլլայ միշտ։ Հիմա երթալով հարցումին, խաւ մը կայ, մեր դժուարութիւնները մէկը ինչ է, խաւ մը կայ, կ'ըսէ, ինչու հայկական փիէս չէք ըներ։ Հայկական փիէսը ո՞րն է, այսինքն, ամենայն յարգանքով, միշտ Լեւոն Շանթ պիտի ընենք, միշտ Մուշեղ Իշխան պիտի ընենք, կամ Արեւմտահայ։ Արեւմտահայ։ Յակոբ Պարոնեան, կարծեմ Յակոբ Պարոնեանը վերջացաւ, այսինքն կարդալով կրնանք բաւարարուիլ, բայց նոյնը բեմ հանելով չըլլար, չկայ այլեւս այդ նիւթը։ Արեւելեան ատամնաբոյժ պիտի ուզեն, այո, գալով թարգմանութիւններուն, լսած ենք մէկէ մը, որ որեւէ մէկ փիէս մը օտար լեզուով որ կը թարգմանէք հայերէնի, արդէն հայկականացաւ։ Անոր վրայ աւելորդ աշխատանք, քիչ մը պատշաճեցնել։ Անշուշտ, հոն է արդէն վարպետութիւնը։ Անի ընելնէս յետոյ արդէն թեքստը ունեցանք։ Հիմա, ինչ նիւթով, ըսի քիչ առաջ, պիտի փորձենք մէյ մը կոմեդի, մէյ մը տրաժեդի, մէյ մը խառն, մէյ մը տարօրինակ, մէյ մը աբսուրդ, բայց ժողովուրդը ամէն բան պէտք է տեսնէ, որ գիտնայ սիրածը ինչ է։ Դժբախտաբար մենք, մեր կարողութիւնը ինչ է, տարին մէկ ներկայացում ընելն է։ Եթէ շատ ըլլայ եւ շարունակականութիւն ըլլայ ամէն ինչին, կրնայ ժողովուրդը գիտնալ, որ ես գիտեմ, որ ասինչ ամիսը Գասպար Իփէկեանը կամ Մհեր Մկրտչեան խումբը, Վահրամ Փափազեանը կը ներկայացնեն, ես տարին երեք հատ պիես պիտի դիտեմ։ Բայց դժուար է ատ լման խումբը, ատ լման գործը կազմակերպելը, ոտքի հանելը դժուար է։ Անոր համար մանաւանդ աս օրերուն ալ մենք Գասպար Իփէկեանը, Հայաստանէ խումբեր կը հրաւիրենք, որ ներկայացումը ըլլայ գոնէ։ Մինչեւ կարենանք մերը պատրաստել։ Երկու տեսակ ներկայացում տեսնեմ։ Մէկը ուղղակի professional եւ միւսը մեր գիտցած professional ձեւով ներկայացնելը։ Այո, հասկացայ։ Պարոն Զաւէն, ձեր կարծիքը այս իմաստով։ Ո՞ւր գալով, այսպես, ինչպիսի պիեսներ կը փափաքիք միշտ։ Նայ, տեղ մը կայ, ինչ որ կ'ըսես, որ կոմեդի կը փնտռէ ժողովուրդը, կոմեդի խնդալու համար, խնդալու համար, խնդալու համար։ Բայց կոմեդիի մէջն ալ ցաւ չկայ։ Նո, ջան, պայման չէ, կոմեդի, պայման չէ։ Կոմեդի, անշուշտ կոմեդի պիեսներ կան, որ շատ լաւ խորք ունեցող պիեսներ են, գեղեցիկ, բայց դժբախտաբար ատոնք չես տեսներ այսօր բեմին վրայ։ Ինքը իր թեթեւը կ'ուզէ։ Իր թեթեւը կ'ուզէ, ամենաթեթեւ, ամենապարզ, իր առօրեայէն դուրս գայ, խնդայ, ընէ, դնէ։ Ինչ որ շատ յաճախ մենք ներկայ կ'ըլլանք այդ տեսակ պիեսներու, բայց որպէս արուեստի տղայ, որպէս արուեստի աղջիկ, ատիկա մեզի իրապէս բան չ'ըսեր, կը տեսնես որ հոն լուրջ արուեստ չկայ, լուրջ թատրոն չէ ատիկա։ Այո։ Եթէ այդպէս բան մը պիտի ընէ, թող երթայ օրական արաբներուն քով, կը ներես անշուշտ, յարգանքս հազար յարգանք արաբներուն, ունին իրենց շատ լաւ, բայց շատ են, ըսենք, որ այդպէս կոմեդի բաներ կու տան, one man show-եր կու տան եւ այլն, թող երթայ հոն դիտէ կամ ատոնց TV-ի վրայ կրնայ դիտել։ Բայց մեր պարագային, երբ որ պիտի գայ, լուրջ մը պէտք է իր այդ պիեսը ըմբոշխնէ, վայելէ, գեղեցիկ ձեւով առնէ։ Եւ ոչ թէ իր փնտռած բանը, եթէ չէ, ոչ։ Օրինակ համար, ճաշարան կ'երթաս, միտքդ դրած ես, բան մը պիտի ուտես։ Քեզի կ'ըսեն, սա ինչ ուրիշ բաներ կայ, 1001 տեսակ համով ճաշեր կայ։ Չէ, ատիկա ես կ'ուզեմ։ Լաւ, ատիկա կ'ուզես, չկայ։ Եւ իրեն համար կը ձգէ, կ'երթայ տունը կ'ուտէ։ Օրինակ կ'ըսեմ։ Այո, այո։ Լիբանանեան ալ, այսինքն, Լիբանանեան մէջ ալ կայ այդ խնդիրը, այսինքն, ընդհանուր, ինչպէս որ կ'ըսէի, այո, կայ, այսպես թեթեւ թատրոնը, որ կ'երթայ մարդ, կը դիտէ, կը խնդայ, քիչ մը այսպես տողատակի քանի մը պատգամ կ'անցնի մէջը, իսկ կայ նաեւ լուրջ խնդիրներ ներկայացնող թատերախումբեր եւ թատրոններ։ Այսօր նաեւ, գիտէք, խնդիր մը կայ թատրոնի հետ կապուած, մարդիկ կ'ըսեն, որ քեզի լաւ, ես 10 դոլար ասոր տալու, տարօրինակ բաներ կ'ըսեն։ Նոյնը կը նմանի դպրոցական ծնողքը, կը տեսնես ձեռքը, օրինակի համար, վերջին մոդել հեռաձայնը կայ կամ շատ լաւ ինքնաշարժ, բայց հարցը երբ որ դպրոցին կու գայ, «Է, դրամ չունիմ», կ'ըսէ քեզի։ Մա ոչ, չունեցողը չունի, իրաւ չունի։ Անշուշտ։ Բայց կան մարդիկ, որ նոյնը թատրոնի, «Է, աս դրամով», է, դուն այդ դրամով 3 օր առաջ ճաշարանը կերար, օրինակի համար։ 10 դոլարը, 20 դոլարը, առաջնահերթութիւններու խնդիր ունինք, ժողովուրդ, չէք կարծեր նաեւ ատ ալ կայ։ Ատիկա կայ, արուեստը առաջնահերթութիւն չէ, կ'երթամ կօշիկ կ'առնեմ, կ'երթամ իրեն պլուզ մը կ'առնեմ, պայուսակ մը կ'առնեմ, այո, այդ բոլորը կարեւոր է։ Արուեստը մարդուն հոգիին կարեւոր է։ Սա հոգին սնունդ պիտի առնէ, չէ՞։ Շիտակ է։ Եւ ըսեմ, բանն ալ աւելցնեմ ասոր վրայ, որ, Հուրի, հիմա եթէ բաղդատես այս վերջին տարիներուն, այո, բացարձակ հայ տղաք, աղջիկներ, որոնք կ'երթային դուրսը, կ'ուսանէին Հայաստան, այո, կամ որեւէ մէկ ուրիշ տեղ, մանաւանդ Հայաստան, եւ կու գային աստեղ որպէս բեմադրիչ, որպէս դերասան, կը սկսէին իրենց խումբ մը, այսինքն տղաք, աղջիկներ հաւաքել կամ միութեան միանալ եւ աղուոր պիեսներ տալ, աս ատիկա չի մնաց։ Չի մնաց, նոր ուժեր կ'ուզես։ Նոր, չկայ։ Չկայ, նոր արիւն պէտք է։ Հա, ժամանակ մը կար, որ ասկից մինչեւ 20 տարի, 25 տարի առաջ, տակաւին կ'երթային, կ'ուսանէին, կու գային, իրենց կարելիութեան սահմաններուն մէջ աղուոր-աղուոր բաներ կը պատրաստէին, բայց հիմա չկայ այլեւս։ Ինչո՞ւ չկայ։ Ատիկա ինչու չկան, թերեւս ալ կը զգայ որ արդեօք պահանջքը չկայ։ Արդեօք։ Չեմ գիտեր։ Ինչ է։ Չեմ գիտեր։ Վարդան, կարծիքը։ Անգամ ես, չէ, անգամ եւս նորէն կու գանք դաստիարակութեան եւ դպրոցներու մէջ դաստիարակութիւններու։ Չնայած նոյն պարագան չէ լիբանանեան մեր թատրոնը, որովհետեւ լման տարբեր տեղ ենք։ Մենք 3 տարի է կը կարծեմ ոչ մէկ սրահ պարապ տեղ կայ։ Մենք գիտենք Համազգայինով երբ սրահ կը փնտռենք, ոչ մէկ տեղ կը գտնենք եւ ամէն տեղ թատրոն է։ Ոչ պար է, ոչ երգ է, ոչ Մեր խնդիրն է ասիկա։ Թատրոն է։ Հիմա ես շատ լաւ կը յիշեմ նաեւ մի քանի ամիս առաջ բեմադրիչ, թատերագիր Վաչէ Ատրունին շատ աղուոր բան մըն ալ ըսաւ, հոս միասին կը խօսէինք մեր լիբանանահայ թատրոնի հարցերուն մասին, երբ ըսաւ, որ լիբանանեան թատրոնը կամ աշխարհի թատրոնը քիչ մը աւելի, ըսենք, դաշտը մեծ է, լայն է, որովհետեւ երեք տարբեր նիւթեր կայ, որ կրնան արծարծել, ինչ որ մենք չենք արծարծեր։ Մէկը ըսաւ կրօնքն է, մէկը ըսաւ քաղաքականութիւնն է, եւ երրորդը սեռային, ըսենք, յարաբերութիւններն է, որ մենք մեր Երեքն ալ չկայ։ Մեր թատրոններուն մէջ թապու են տակաւին, մենք չենք կրնար այս երեք բանի մասին խօսիլ։ Խօսեցանք 2 տարի առաջ, արդէն։ Արդէն, հա, ճիշդ, ճիշդ այդպես։ Այսինքն չենք կրնար խօսիլ տակաւին։ Ճիշդ այդ մէկն է, որ նաեւ կը ստիպէ, որ երբեմն հանդիսատեսի քիչ շատ ըլլալու մէջ Չէ, չէ, հանդիսատեսը չէ, թատրոն ներկայացնողներուն թիւն ալ, այսինքն նոյնիսկ թատերախումբերը, որովհետեւ, այսինքն, սահմաններ դրուեցան պիեսներու ընտրութեան մէջ, կը կարծես, որ նաեւ ատ ալ կ'ազդէ, որ նոյն բաները կամ թեթեւ բաները կամ ինչ որ կը ներկայացնեն, այլ սահմանափակուի, այսինքն ինքն իր ուժերով։ Ուրի ամենադժուար բանը կը կարծեմ, որ նախ թեքստ գտնելն է, թատրոնի ինչ խաղալդ է, կը տառապի Փաթիլը, այսինքն Փաթիլ Յակոբ կը տառապին ամէն տարի, անշուշտ վարչութեան հետ, դերասաններուն հետ, բայց մեծ գործը իրենք են, բայց մեծ գործը, որ Փաթիլը եւ կրնայ նախ ինքը իր կարծիքն ալ տալ, Փաթիլը եւ Յակոբը, մեր քովը կը խօսիմ, որքան ժամանակ կը դնեն թեքստը զատելու, որովհետեւ քեզի կ'ըսեմ, եթէ այս երեք նիւթերը պիտի չխօսիս, շատ բան չմնաց արդէն։ Սփիւռքահայ պիտի ըլլայ, արեւմտահայերէն պիտի ըլլայ, թարգմանուած պիտի չըլլայ։ Չէ, չէ, անոնք անցանք, անոնք ալ անցան։ Ուղղակի օտար լեզուով պիտի, ֆրանսերէն կամ անգլերէն, անի գիտենք, պիտի թարգմանենք արեւմտահայերէնի։ Բայց մոդեռնները ամեն, այսինքն ինչ որ նոր են արդէն, այս երեք նիւթերն են։ Բոլորը մէջը կայ։ Միասեռական բաներ կայ, նոր թեքստեր։ Հիմա լաւը, ինչ որ իմ գիտցած ձեւովս փնտռած եմ, որակաւոր լաւ թեքստ չեմ տեսած այդ բաները, բայց Եվրոպայի մէջ, Ամերիկայի մէջ կարելի գալ է, իր յաճախորդութիւնը ունի։ Բայց մեր պարագային մենք որոշ բաներ կայ, որ Մաղէ պէտք է անցնել։ Եւ ատիկա պիտի, պէտք է, ստիպուած ենք ներկայացնել իբր Գասպար Իփէկեան, ատի պէտք է ներկայացնենք բեմին վրայ։ Հիմա հանդիսատեսի մէկ հարց մըն ալ կայ, որ դժբախտութիւն է մեզի համար, տեղ մը ասած ենք, որ աս հանդիսատեսը կու գայ աս խումբի ներկայացումը դիտելու։ Միւս խումբի հանդիսատեսը, ոչ, ես անոր չեմ երթար։ Կամ լուր չունենար, որ այդ միւս խումբը ներկայացում ունի։ Մենք հոն ալ հիմնական հարց մը ունենք։ Ինչ կայ, թատրոնը թատրոն է, քաջալերեցէք։ Չնայած բոլոր թատերախումբերը Լիբանանի մէջ, կը խօսինք լիբանանահայ անշուշտ թատերախումբերը, միասին ըլլայ վերի մակարդակ, ըլլայ վարի, վեր կ'ըսեմ, այսինքն վարչութիւններ, վար կ'ըսեմ, այսինքն դերասաններ, միասին սերտ կապեր ունին եւ երբեմն առօրեայ նաեւ տեսակցութիւններ եւ միշտ ալ միասին կը խօսինք։ Այսինքն դուք այլ խումբերու հետ թշնամի չէք։ Չէ։ Մարդիկ այդպես տպաւորուած։ Երբեք, ընդհակառակը, այս տարի, օրինակը տուաւ, չէ՞, քիչ մը առաջ Փաթիլը, որ մենք այս տարի ուրիշ խումբէ, ուրիշ թատերախումբէ դերասան ունէինք հետերնիս։ Ինչ կայ, այսինքն։ Ժամանակին հակառակն ալ պատահած է, այսինքն մեր Ժանոն տարբեր թատերախումբերու հետ ալ խաղցած է։ Ես անգամ հիմա իմս նաեւ ես ուրիշ թատերախումբերու հետ խաղցած եմ։ Այսինքն թատերախումբերու մէջ հարց չկայ, որ նաեւ հանդիսատեսը այդ հարցը ինքը ստեղծէ տեղ մը։ Այո, եւ երթայ ըսէ, որ ես ասի կը ներկայացնեմ, ասի չեմ ներկայացներ։ Լաւ, տեղ մը նաեւ կը կարծէք, որ մանկական թատրոնն ալ այս օրերուն թիւով, այսինքն քիչ է, շատ, մարդիկ, հա, ես չկայ չըսեմ, այո, թատրոն, եթէ պիտի խօսինք, մանկական չկայ, չեմ գիտեր, մեր օրերուն, այսինքն 80-ական, 90-ական թուականներուն լաւ կը յիշեմ, գոնէ 2-3 ամիս անգամը մէկ հատ մանկական թատրոն կ'ըլլար, այսինքն կ'երթայինք թատրոն կը դիտէինք մանկական, կը խօսինք հեքիաթներու ներկայացում, ես շատ լաւ կը յիշեմ, Մեխակը, Մեխակ, Զոհրապին կինը, Մեխակ Եագուպեանը, այդ շոկոլայէ տունով, կը յիշե՞ք այդ չար վհուկին դերը, աչքիս առջեւէն չ'երթար։ Ինչ գեղեցիկ, նախ, ինչ կը վայելէր այդ դերերը իրեն։ Այսինքն, ատով ինչպէս տպաւորուած եմ։ Ուրիշ բան մը, Sound of Music, հայերէնով դիտած եմ։ Գրիգոր Տէյիրմենճեան։ Գրիգոր Տէյիրմենճեան։ Պզտիկ էի, հիմա մի հարցնէք ինձ, ով էր դերասան, ով էր բեմը, բան մը չեմ յիշեր։ Գիտեմ, որ ուրախութեամբ հայրիկս ձեռքէս կը բռնէր, թատրոնի կը տանէր, եւ ինչ երախտապարտ եմ, որ միշտ ինձ թատրոնի տարած է եւ թատրոն սիրցուցած է, այսինքն, բայց ասոնք բեմին վրայ, գիտէք, հոս է, կը կարծեմ, մեր խնդիրը, նաեւ մանկական թատրոնը եւ մանկական թատրոններու մէջ նաեւ պատանիներու կամ, ինչպէս որ Վարդանը կ'ըսէր, երբ որ մանուկներ ունին տաղանդ, աս տղան աղուոր թատրոն կը խաղայ, լաւ, ո՞ւր պիտի երթայ։ Ճիշդ է։ Հիմա միայն բան մը ըսեմ, իբր սկուպ, բայց առանց անուն տալու, աս նիւթի մասին մենք որքան է կը մտածենք եւ մեր խումբէն Ժանոն մանաւանդ տկարութիւն ունի աս նիւթին հանդէպ։ Մանկական թատրոնի։ Այո։ Եւ մեծերով, այո։ Այո, այո, մեծերով մանկական թատրոն կը դիտէի, այդպէս էր, մեծերով մանկական թատրոն։ Աս օրերուն, պատերազմի օրերուն արդէն ծրագիր մը դրինք, բան մը պատրաստելու։ Հիմա երբ կ'ըլլայ, երբ կրնանք իրականացնել, բայց հիմը դրուեցաւ։ Այո, այո։ Փառք Աստուծոյ, ասենք որ շատ լաւ։ Քիչ մը, գիտէք, պիտի փակենք կամաց-կամաց, անպայման պիտի անդրադառնանք նաեւ մեզմէ ֆիզիկապէս բաժնուած, պիտի յիշենք մեր դերասաններն ու բեմադրիչները։ Այն անձերը, որոնց ուսերուն վրայ այսօրուան լիբանանահայ թատրոնը կանգնած է։ Կանգնած է այսօրուան թատրոնը, այն բեմադրիչներուն, եւ Վարդանը շատ գեղեցիկ բառ մը կը գործածէ, թատրոնի խենթերուն։ Ինչ լաւ, ինչ իմաստալից է ատիկա, եւ պէտք է ըսել, որ այս օրերուն աւելիով կարծես խենթ բառը կարելի է գործածել։ Պարոն Զաւէն, այսպէս, եթէ պիտի յիշես, լիբանանահայ թատրոնը պիտի արժեւորենք յիշելով մեր մեծերը։ Պիտի յիշենք ո՞վ։ 60-ական, 60-էն առաջ ինչ որ կար, ես չեմ յիշեր, միայն լսած եմ եւ Յարութ Գնթունի այդ պատրաստած գրքէն կարդացած ըրած եմ, որ շատ գեղեցիկ ձեւով, այսինքն լման կենսագրութիւնները տուած է։ Ատկից անդին ուրեմն սկսած է Ժորժ Սարգսեան, Աստուած հոգին լուսաւորէ, մեր Ժորժ Սարգսեանը, Պերճ Ֆազլեանը, Վարուժան Խտըշեանը, Գրիգոր Սաթամեանը, որ հոս չէ, Գրիգոր Սաթամեանը ճամբորդած է, անիկա ողջ է տակաւին։ Հակառակ որ Գրիգոր Սաթամեանը շատ երկար գործունէութիւն չունեցաւ, շատ քանի մը պիեսներ ըրաւ եւ վերջը ճամբորդեց։ Անոնք կան, իսկ անոնցմէ, հա, անոնցմէ վերջը դերասաններ, որոնք հոս չեն այլեւս, ատոնց մասին պիտի խօսիմ, բեմադրիչներու մասին չխօսիմ հիմակուայ։ Օրինակ, մեր խումբէն Միսակ Ապաճեան, հրաշալի, հրաշալի մարդ էր։ Վազգէն Դարբինեան, որ նոր մահացաւ քանի մը տարի առաջ։ Մարիրոզ Մանուկեան, Յակոբ Գալայճեան։ Ժպիտն էր Յակոբը, չէ՞։ Չէ, միս Շուգըրը։ Շուգըրը, Շուգըրը, Յակոբ Գալայճեանը Շուգըր Ֆիթն էր, այո։ Հակառակ որ բանն ալ, ժպիտն ալ, ժպիտն ալ, դեռ մը առաւ, շատ աղուոր, գեղեցիկ էր ատիկա։ Արփի Տատոյեան, Արփի Տատոյեան, հոյակապ, հոյակապ դերասանուհի էր։ Այսինքն, նայեցէք, երբ որ դերասանուհի է, կ'ըսեմ, մեր ամբողջ թատրոնի պատմութեան մէջ, մանաւանդ, ասենք, Վարուժի ատեն, առաջին անգամ յաճախող, առաջին անգամ բեմ ելլող աղջիկ մը կամ տղայ մը շատ մեծ դերով բացառիկ, բացառիկ արդիւնք տուած են։ Իրապէս։ Բացառիկ արդիւնք տուած են։ Հետո ալոնց կայ, հա։ Մեր Յուսուֆը։ Յուսուֆ, մեր Յուսուֆը, մեր Յուսուֆը։ Տակաւին, թերեւս կը մոռնամ որ, օրինակ, հա, կայ նաեւ բան, Մանելիկը նաեւ, Մանելիկը դեռ ողջ է։ Ողջ է, այո, բայց պէտք է հազար յարգանք իրեն, հազար յարգանք։ Մանելիկը, ասենք որ մեր առօրեայ նաեւ լսողներէն է մեր յայտագիրը։ Լուրջ, մեզի մօտ է Մանելիկը։ Այո, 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 շնորհաւոր Մանելիկ։ Այո, եւ, հա, մանաւանդ անուն մը, որ շատ քիչերուն ծանօթ է ձեզմէ, բայց շատեր կը ճանչնան հիներէն, Սեդրակ Էսմերեան։ Սեդրակ Էսմերեանը, ես ձեզի ներողութիւն, պզտիկ բան մը պատմեմ Սեդրակ Էսմերեանի մասին, որ շատ հետաքրքրական է։ Ուրեմն մեկ վայրկեան ձեր ժամանակէն պիտի առնեմ։ Անթոնի, կ'ուզես մեզի տուէք վերջին ժամուան լուրերը, որպէսզի հանգիստ մեր լուրերը։ Ներսէսը եթէ քովդ է, վերջին ժամը ինծի թող տայ հաճիս։ Շատ լաւ, հրամեցէք, պարոն Սեդրակ։ 60-ական թուականներուն, 61, 62, Մահրաժանաթ Ուատի Ֆինիղիա եղաւ, որ ասիկա, աս նոր սերունդը բացարձակ չի գիտեր ասիկա։ Չեմ գիտեր, եթէ հին սերունդէն անոնք, որոնք իմ տարիքս եւ քիչ մըն ալ աւելի մեծ են, տակաւին ողջ են, գիտեն։ Ուրեմն ասիկա եղաւ հոս Նահր էլ Քալպ, Ուատի Ֆինիղիա։ Փառատօն մըն էր, որ մեզմէ առաջ Ուատի Սաֆի, Տորեթ Լահամ, Նաժահ Սալամ, ասոնք էին։ Մեծեր։ Այո, մեծեր էին։ Եւ ասոնց 15 օր խաղցան, վերջացաւ, 10 օր վերջը կամ շաբաթ մը վերջը մենք մտանք։ Իսկ ես պարախումբի մէջ էի այն ատեն տակաւին։ Տակաւին 14 տարեկան տղայ էի։ Պարախումբի մէջ էի, ունէինք պարախումբ, նուագախումբ, երգիչներ։ Հրաշալի տեսարան էր ատիկա, որ այդ Բալբեքի նման այդ սիւներուն հոն բեմ մը կար, ասդին գետէն ասդին աթոռները, ժողովուրդը հոն կու գար ամէն օր, շարուած մօտ 10 օր կ'ըսեմ։ Այդ վերը բարձունքին կը տեսնէիր հսկայ այդ լերան մէջը, այդ ծառերուն, թուփերուն տակը լոյսեր, բաներ, որ Անուշը անդէն կը փախէ, Անուշի օպերան խաղցուեցաւ հոն։ Okay։ Ուրեմն, Անուշի օպերան, որ խաղցան հոն, ես իմ կարգիս ես պարողներէն էի։ Իսկ փիւնիկեան նաւ մը շինուած էր, որ գետէն այդ հոսանքով կու գար, նուագախումբ մէջը, երգողներ եւ գլուխը այդպէս Արա Կիրակոսեան ջահով մը «Բարձր սարեր» երգելով կու գար դէպի բեմ։ Այնքան աղուոր տպաւորիչ բան է ատիկա, բայց դժբախտաբար Անուշի օպերան, որ տրուեցաւ, հրաշալի բան էր, հրաշալի։ Դժբախտաբար ամբողջ արխիւներու մէջ կը փնտռեմ, որ ես նոյնիսկ արաբական արխիւներու մէջ եւ չեմ գտներ, որ Լուրջ ատիկա։ Եք։ Շատ լուրջ եմ։ Շատ լուրջ եմ։ Չէ, արխիվը, արխիվի չէ։ Ոչ, եւ կ'ըսեմ քեզի, ովքեր կային մեզմէ առաջ, 10 օր առաջ մեզմէ, Ուատի Սաֆի, Տորեթ Լահամ, Նաժահ Սալամ եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն, քանի մը ուրիշ դերասաններ։ Մեղք։ Ուրեմն ասոր ամբողջ բեմադրիչը մեր հայկական այդ փառատօնին Սեդրակ Էսմերեանն էր։ Սեդրակ Էսմերեան, Աստուած հոգին լուսաւորէ։ Սարգիս Շատրեան, որ ակորդեոնիստ էր մեծ, այն ատեն Արա Կիրակոսեան, Այո, այո, անշուշտ, շատ լաւ։ Փաթիլ, քու միտքդ ո՞վ կու գայ։ Կը կարծես, որ լիբանանահայ թատրոնը այդ անձերուն ուսերուն վրայ, տակաւին մենք, դուք կը շալկէք այսօր, իրենց ուսերէն առիք, ձեր ուսերուն վրայ դրիք։ Հիմա եթէ բացականերու մասին պիտի խօսիս, իմ ատենէս, այո։ Չէ, այսինքն, այո, այո։ Ոչ եւս, ես միայն Յուսուֆը գիտեմ։ Ո՞վ կը կարծես, որ ամենաշատ այսօր, եթէ մէկը պիտի շնորհաւորես այսօր, պիտի ըսես տօնը շնորհաւոր, ըստ քեզի ո՞վ այսօր թատրոնի օր կը նշէ, որ Անհատ չէ։ Չի կայ, անհատ չի կայ։ Խմբային ամէն ինչը։ Բոլորը։ Ամէն ինչը։ Ամէն ինչ։ Թատրոնի ամէն, որեւէ մէկ գործը խմբային է։ Այդպես պէտք է ըլլայ։ Վարդան։ Ո՞վ կը կարծես, ո՞վ կայ միտքդ։ Այսօր ո՞վ միտքդ եկաւ առտու, երբ որ թատրոնի օր ըսին քեզի։ Չէ, ինձ համար երեքը, կը կարծեմ Զաւէն, Յուսուֆ, Յակոբ, Այո։ իրենց հետ նախ առաջին Գևորգ Նալբանդեանն ալ։ Այո, Գևորգ Նալբանդեան, ապրի։ Կը մոռնանք, այո։ Շատեր կան, շատեր, այո։ Առաջին, կը կարծեմ, իրենց հետ իմ հանդիպումս արդէն, Յուսուֆ, Զաւէն եւ Յակոբ Գալայճեան, ինձի շատ բան կ'ըսէ, որովհետեւ ես իրենց թատրոններով մեծցած եմ, շատ բան կ'ըսէ։ Բոլորս իրենց թատրոններով։ Իբր դերասան կ'ըսէք, որ ոչ դերասան, Պետիկ Նագաչիֆ։ Պետիկ, այո։ Պետիկ Նագաչիֆ։ Կը մոռնանք, որ Գիտես, Սուրի, մանաւանդ Յուսուֆ եւ Զաւէն երկար Շատ լաւ, այո, շարունակ։ Երկար ժամանակ միասին, նախ բեմակիցներս նաեւ եղած են Զաւէն եւ Յուսուֆը, եւ գեղեցիկ բանը հոն է, որ մենք թատրոնի փորձերու ժամանակ նաեւ միշտ միասին կը նստինք, թեքստերու մասին շատ երկար, երկար երբեմն քննարկումներ կ'ընէինք։ ըլլայ Յուսուֆին հետ, ըլլայ մինչեւ այսօր Զաւէնին հետ, ինծի համար երկուքը, եւ Յակոբը, առաւել երեքը այս պարագային, իմ տիտաններէս կը համարուին, Լիբանանի գոնէ։ Այո, շատ լաւ։ Պիտի ընդհատեմ, այո, պիտի ընդհատեմ, ներկայացնենք վերջին ժամուան լուրեր եւ կը շարունակենք։ Շատ լաւ, շարունակեմ։ Ուրեմն, սիրելիներ, վերջին ժամուան լուրեր։ Լիբանանի մէջ Սէուտական Արաբիոյ դեսպանատունը վերանորոգեց իր քաղաքացիներուն ուղղուած պահանջը հեռանալու Լիբանանէն։ Եւ, անշուշտ, սիրելիներ, շատ լաւ, Անթոնի, մենք այս, այո, մենք ասի քիչ առաջ փոխանցեցինք, ասի 10-ինը չէ։ Շատ լաւ։ Ես շարունակեմ։ Լաւ, մենք շարունակենք, հա, Ներսէսը ղրկեց, շատ լաւ, եղաւ։ Ուրեմն, սիրելիներ, Հըզպալլա յայտնեց, որ Բայադայի մէջ չէզոքացուցած է Մերքավա տիպի հրասայլ մը եւ արձանագրուած են վիրաւորներ։ Քուէյթի նաւահանգիստներու վարչութիւնը յայտնեց, որ անօդաչու թռչող սարք մը հարուածած է Շուէյխ նաւահանգիստը եւ նիւթական վնասներ պատճառած է։ Իսրայէլեան օդուժը հարուածեց հարաւի շարք մը գիւղեր։ Անօդաչու թռչող սարքերու թափանցումի մտավախութեան հիւսիսային Իսրայէլի մէջ լսուեցան վտանգի ազդանշաններ։ Իսրայէլեան պատկերասփիւռի 12-րդ կայանը յայտնեց, որ վերջին 24 ժամուան ընթացքին հարիւրաւոր հրթիռներ արձակուած են Իսրայէլի ուղղութեամբ։ Քիչ առաջ Պահրէնի մէջ դարձեալ հնչեցին վտանգի ազդանշաններ։ Այլ լուրեր, Մեծի Տանն, կը ներէք, սիրելիներ, Մեծն Բրիտանիոյ վարչապետը, կապ չունի, Մեծն Բրիտանիոյ, առանց ակնոցի եմ, Մեծն Բրիտանիոյ վարչապետը յայտնեց, որ համաձայն չէ պատերազմին մասնակցելու, որովհետեւ, ապրիս Վարդան, որովհետեւ այդ չի համապատասխաներ երկրի շահերուն։ Իրանէն հրթիռներ արձակուեցան Իսրայէլի ուղղութեամբ։ Սէուտական Արաբիոյ պաշտպանութեան նախարարութիւնը յայտնեց, որ Շարքիա շրջանի մէջ չէզոքացուցած է անօդաչու թռչող երկու սարքեր։ Վերջին լուրը, իսրայէլեան Մաարեւ թերթին համաձայն, բանակը կանդրադառնայ, որ Հըզպալլա սերտած է կռուի իր տակտիկները եւ կը փնտռէ իր տկար կողմերը։ Շնորհակալութիւն։ Աս ալ վերջին ժամուան լուրեր։ Այո, Վարդան։ Մէկը բան մը գրած է մեզի, կ'ուզես ընթերցել։ Շատ լաւ։ Մեզի Սիլվան գրած է, Ատուրեանը, Գերմանիայէն։ Ինչ լաւ։ Նախ կ'ուզէ բոլոր իփէկեանականներուն, մասնաւորապէս կ'ըսէ Պապա Զաւէնին եւ մեր աննման Փաթիլին եւ մնացածներուն թատրոնի միջազգային օրը շնորհաւոր եւ կ'ըսէ նաեւ վստահ բարեւներ Վանայ Ձայնի մեծ ընտանիքին, բոլորին վարձքը կատար։ Մերսի շատ, Սիլվա։ Շնորհակալութիւն։ Ըսենք, որ եւ բոլորին անունով կարօտցած ենք քեզի։ Այո։ Այո, կարօտցած ենք, Սիլվա։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Մենք, սիրելիներ, պիտի փակենք մեր այսօրուան հաղորդումը եւ, անշուշտ, ամէն բանէ առաջ պիտի շնորհաւորենք թատրոնի ընտանիքին, այսինքն ոչ միայն բեմի վրայ բարձրացող դերասան, դերասանուհիներուն, այլ քուլիսներու ետին նոյնիսկ այդ հագուստները կարող, վերջին վայրկեան ամրացնող, կոճակները ամրացնող, այսպէս մազերը շտկող, շպարը ընող, մազը ընող, այն անխենթերուն, որոնք կը հաւատան թատրոնին, կը հաւատան, որ թատրոնը պիտի գոյատեւէ եւ կը պայքարին, որպէսզի գոյատեւէ եւ իրենք ալ կարենան նաեւ ժողովուրդին, նոր սերունդին նաեւ փոխանցել թատրոնի ամենագեղեցիկ վայրկեանները։ Ձեր տօնը շնորհաւոր, լիբանանահայ թատրոնի բոլոր խենթերուն տօնը շնորհաւոր։ Մենք այսօր, այո, Գասպար Իփէկեան կանդրադառնանք, բայց ատի չնշանակեր, որ միւս խումբերուն, բոլորին տօնը շնորհաւոր։ Ըստ երեւոյթին, Յակոբ Տէր Ղուկասեան, Գասպար Իփէկեանի բեմադրիչը, մեր բեմադրիչը գրած է։ Լսեր է, լսեր է։ Չէ, մտիկ կ'ընէ մեզի։ Այո։ Տօներնիդ շնորհաւոր կ'ըսէ, բոլոր սփիւռքահայ թատրոնի պահապաններ, Ճիշդ։ Սաղ մնացէք, մինչեւ այն ատեն, որ ձեզի պէս խենթեր կան, սփիւռքահայ թատրոնը կ'ապրի։ Ճիշդ ասեր։ Կարծեմ աս խօսքով ալ ամենաճիշտն է փակելը։ Դուք ունիք վերջին խօսք ըսելիք։ Իմ վերջին խօսքս այն է, որ բոլոր Հայաստանի բոլոր թատերախումբերուն, Լիբանանի բոլոր թատերախումբերուն, հայ թատերախումբերուն եւ արաբներուն, ըլլան բեմադրիչ, դերասան կամ թեքնիկ գործերով զբաղող տղոց, աղջիկներուն բեմին ետեւը, ըսենք, քուլիսներու ետին, բոլորովին, բոլորին կը շնորհաւորեմ իրենց այս տօնը եւ վարձքերնին կատար։ Շատ լաւ, Փաթիլ։ Շատ լաւ, ձեր վարձքը կատար, շնորհակալ ենք, որ ձեր ժամանակէն տրամադրեցիք մեզի, հոս եղաք, այս հաճելի զրոյցին ձեր մասնակցութիւնը բերիք։ Անթոնի, շնորհակալութիւն, մենք կը մնայ բարի շաբաթավերջ մաղթենք մեր ունկնդիրներուն։ Ժամերը պիտի փոխուին, սիրելիներ, վաղը, չմոռնաք, վաղը լուր չունէք, դուք ալ մեզի պէս, մենք ալ նոր գիտցանք։ Ամէն օր կիրակի է։ Մենք չենք փոխեր։ Դուք չէք փոխեր։ Սելուլերը կը փոխեն։ Սելուլերը կը փոխեն, ճիշդ է, հիմա ձեռքի ժամացոյց չմնաց, առանց առտու կարթն եկեղեցի ուշացող կ'ըլլար, կը յիշէ՞ք, եկեղեցի ուշացող կ'ըլլար մարդիկ։ Ամառնային ժամանակացոյցը կը սկսի այս շաբաթ գիշեր, սիրելիներ, բարի Ծաղկազարդ, ապահով օրեր բոլորին, մեր փոքրիկներուն, մեր ծնողներուն, Աստուած համբերութիւն տայ, լաւ մնացէք, առողջ մնացէք, ապահով մնացէք եւ մենք կ'ըսենք Ցտեսութիւն։ Ցը։